Assalamu alaikum, hunkuna iri video ay ga cabe borey se mate kaŋ ni ga te da ni na WhatsApp sauvegarder, maana da ni na Gmail da ni WhatsApp connecter care ga ma sauvegarder. Da ni go feeri-feeri yaŋ taji, mate kaŋ ni ga te kaŋ ga naŋ ni vocaley da ni hayey kulu kaŋ ni sauvegarder i ma ye ga ka ngey zeena. Wo-din a ga te no za WhatsApp feeriyaŋo do haray. Manci ni ga a feeri day no mate kaŋ ni di daama, ha'a. Déjà ni WhatsApp hino wo a go contrôle, a go Google contrôle ra. Yaadin ga da ni ga a feeri kala day ni ma gana fonda kaŋ a hima ni ma a feeri nda. Wo-din ga no ni jinay ga ka. Da manci yaadin no ni te, ni jinay si ka. To, nga no iri ka iri ma borey fahamandi nda. Zama borey go ga ay hã, to, Zulmay Zamani, ni ci borey se mate kaŋ borey ga te ga ngey jinayey sauvegarder. Amma ni mana ci borey se da borey go feeri WhatsApp taji, mate kaŋ borey ga te ga ngey jinay yeeti ga ka, i ma ye ngey zeeney koyne. To, nga no iri ka cabe borey se hunkuna video wo ra. Yaadin ga da ni wo boro taji no, ma si dinya ni ma iri video like. Araŋ ma video guna mo za sintina kala bananta, kaŋ ga naŋ araŋ ma faham nd'a. Zama hããyaŋey se, hããyaŋey waati kulu i go ga ba gumo no, waati kulu i go ga tonton no, waati kulu hããyaŋey go ga ka ga tonton no. Amma videoey mo kaŋ iri go ga taŋ ga ne i m'i guna za sintinay kala banantey, hããyaŋey go i ra. Araŋ di wala? To, yaadin ga hããyaŋey kaŋ si videoey ra din, a boŋ no i hima iri ma ye ga tu waati kulu. Manci i zeena no iri ga soobay ga te. Da iri ne iri ma soobay ga salaŋ i zeena boŋ wo, a si te. Videoey si ka waasi-waasi, hããyaŋ tajey mo iri si tu i boŋ. Yaadin ga, da iri na video te, borey ma kay ga guna lakkal kanay boŋ moso-moso, i ma du ga faham nd'a. Wo-din wo iri ma du ga bisa a ga, iri ma kande i taji. Amma da iri na video te, borey, ni guna ni kokoro wala haŋ kaŋ ga himandi yaadin, ni bisa sanni fo ga kaŋ ni mana ma, ni to jine. Sanno din kaŋ ga ni bisa din, ni to jine hino ni mana faham. Doŋ da ni ma sanno din mo, doŋ ni ga faham. Ni to jine ni mana faham, hino a ga ye ga te hayo koyne. Yaadin ga, iri ma kay ga videoey guna lakkal kanay boŋ moso-moso, za sintinay kala banantey, kaŋ ga naŋ iri ma faham day. Iri ma si soobay goy follonka te, waati kulu hari taji no go ga ka internet ra. Waati kulu iri mo iri ga ba iri ma kande hari taji internet ra ga borey fahamandi kaŋ borey si faham nd'a. Waati kulu. Yaadin ga da iri ne iri ma te afollonku ciine, waati kulu iri go afa banda, a si te. Yaadin ga araŋ ma kay ga videoey guna ma boori, araŋ ma videoey partager mo ɲa ka fo siney ma du ga nafa nd'a. Araŋ ma videoey like mo, kambe ɲaŋo din araŋ ma lambi se a ga. Araŋ ma guna kambe ŋwaari haray abonné yaŋo din, a gonda nafa gumo, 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 gumo. Araŋ ma abonné, hantum cira din kaŋ araŋ ga di go ganda, araŋ ma lamba a ga, boro jarey biiri no a ga ka, boro jarey mo kwaaray no a ga ka. Kwaaray kurkutu kar biiro go, hantumizey wo, ala kulli hal i ga bi no ay ga miila. Boro jarey mo ciray no a ga ka. Ala kulli hal, mate kulu kaŋ day hantumo ka ni se, za ni lamba a ga, ni ga di a ga barmay, kuleero ga barmay, ni ga di yoojandiyaŋ haro din ga ka. To, da manci ni di yoojandiyaŋ haro din, kiliŋ-kiliŋ izo, soneri ize, haywi ize alhaalo din, da manci ni di a ka no, kulu ma bay kaŋ abonné yaŋo mana te. Amma za ni di ni lamba no-din a ka, to kulu wala mo da ni di a go no, ma bay kaŋ abonné yaŋo te day nooya. Ni ma fay da yaadin. Day ni ma ka kambe ɲaŋo din kaŋ go kambu wo haray, da ni go video a guna, ni ga di kambe ɲa fo go kambu wo haray kaŋ te yaawo. To, kambe ɲaŋo din ni ma lamba iri se a ga. Za ni lamba a ga, da boro gu no ni ka ga lamba a ga, ni ga di a ga te iddu, da boro 10 no a ga te 11, da boro 20 no a ga te 21. Yaadin ga za ni lamba a ga, ni ga di a ga tonton, a boori nooya. Da baayaŋ kulu kambe ɲaŋo din, ni ka gar bindo din fonko koonu no hay kulu si a ra. Da ni lamba a ga kulu ni ga di bindo din ga bi. Liimorey ga tonton, to a boori nooya, ni ma fay da yaadin. Ni like no, wo-din ga iri no courage gumo-gumo da iri furo iri di borey go ga videoey like. A ga cabe iri se kaŋ videoey go ga kaanu borey se, iri mo iri ga du courage ga soobay ga te araŋ se video boobo yaŋ, araŋ ma du ga dondon ga waani. Danga mate kaŋ araŋ go diyey da. Et puis, a ga ye ga TikTok, YouTube bumbo da. Iri go video a te nangu kulu, a se no da baayaŋ kulu araŋ ga di ay mo ga soobay ga hayo day video te TikTok gumo, gumo, gumo. To, a se no da baayaŋ kulu day ga salaŋ YouTube wo boŋ kulu ay ga koy TikTok wo din maayo ci din. Facebook day no nga wo si bay mayo ra, zama nga wo ay video si ba no-din bumbo da. Ay mana lakkalo yeeti no haray jina. Amma no haray bumbo da iri ga haggoy taba-taba borey se no haray kaŋ ga naŋ boro. Zama boro yaŋ go no internet fuwey din bay kulu da wo kaŋ ga ni lakkalo kani no. Boro yaŋ go no ngey wo YouTube ga day no i lakkaley kulu kani. I si kani, i lakkaley mana kani TikTok wala mo Facebook wala Instagram wala haŋ kaŋ ga hima nda wo-din yaŋ ga. Boro fooyaŋ mo TikTok ga no lakkaley kani, lakkaley mana kani YouTube da Facebook da haŋ kaŋ ga hima nda wo-din yaŋ ga. Boro fooyaŋ mo Facebook ga no lakkaley kani. Bay kulu da nangu kaŋ lakkalo kani no. To, a se no iri ga ba iri ma video te ne, iri ma te ne, iri ma te ne. Kaŋ ga naŋ bay kulu, nangu kaŋ ni koy kulu, ni ga hin ga di iri video, ni ga nafa nd'a mo koyne. Yaadin ga, araŋ ma abonné, araŋ ma video like, araŋ ma say mo ɲa ka fo siney ma du ga nafa nd'a. Iri koy furo iri wane video ra, ga cabe araŋ se mate kaŋ no boro ga ni WhatsApp wo feeri nda, da ni na sauvegarder, inshallah. Araŋ ma si dinya mo, araŋ ɲa ka fo sin follonka day no, Zulkarnain Saidu, kaŋ borey ga bay da Zulmay Zamani Officiel internetey boŋ. Wallah. Danga mate kaŋ ni di, da ni go ga ni WhatsAppo feeri, doole no araŋ ga di, araŋ ga to nangu kaŋ i ga araŋ hã wane. Haŋ kaŋ se i mana sintin za banda, boro boobo kulu ga waani WhatsApp feeriyaŋ. Yaadin ga, iri ga lamba autoriser. Da ni di a na ni hã wane, ni ma lamba ne haray wana wo, nangu kaŋ ni di i daŋ autoriser din, ni ma lamba noodin. A ga ni hã Google konto. Déjà a ga kande ni se ni Google konto kaŋ go ni portable wo ra. Yaadin ga, ni ma lamba Google konto ga, araŋ di nga ne beene ya, ni ga lamba a ga. Yaadin ga, da ni lamba Google konto ga, ni ga hin suuru a ma feeri ni se. Ba kaŋ hay fo si iri wo iri Google konto ra, amma iri go day ga cabe araŋ se no. Ni ma hakiikandi mo kaŋ ni ma hayo télécharger, Google Drive, wo kaŋ ra iri koy ga footey sauvegarder din da iri vidéoey din. Fuwo din araŋ ga bay, iri si cabe araŋ se mate kaŋ araŋ ga télécharger. Ni ma télécharger gorandi ni portable ra jina ga ma ka ga WhatsAppo feeri. Zama sohõ da araŋ ga di ga kande iri se a photo bumbo da. Yaadin ga, da a kande iri se ya wo, ni ga di gaba daya, a ga kande ni se ya ni ma autoriser. A ga kande ni se Google Drive. Araŋ di hantum, araŋ di Google Drive no, a foota no ya. Yaadin ga, doŋ da Google Drive go a ra gaba daya, araŋ di ga ganda din i ga cabe iri se autoriser, iri ma candi koy beene autoriser, araŋ di neewo iri ma lamba noodin. To, doŋ za ni lamba a ga ni hã hala ni ma ignorer wala ni ma restaurer. Ni ma koy restaurer. Ne haray no ni ga di restaurer a ka, ni ma koy restaurer gaba daya a ga kaaru ni se a boŋ. Amma araŋ di iri wo i cabe iri se kaŋ iri Google konto ra sinda hay kulu, yaadin ga iri ga koy furo ignorer, iri ma iri konto feeri. Amma nin wo ni si furo ignorer, restaurer no ni ga furo. Ay ga miila kaŋ araŋ faham nda vidéo.